Ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanahu, ومن يقتل مؤمنا متعمدا, Ṛebbi yenna-d s leɛmada, i wakken ad iruḥ ad yezzenz, i wakken ad yaɣ lumuṛ n ddunit yeswan ara, متعمدا, acu lǧaza-ines? فجزاؤه نار جهنم. Win times, نار جهنم. نار جهنم, times, خالدا فيها. Ur yetteffeɣ ara si times. وغضب الله عليه. Ṛebbi yerfa fell-as. Ikemmel, ولعنه, ilaɛen-it, isuffeɣ-it s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, وأعد له عذابا عظيما. Ulac akk di Lqur'an Lkarim ayen iɣelben ayagi. Acu wagi? Win yenɣen tameslimt, lǧaza-ines times, ur d-yetteffeɣ ara, خالدا فيها. Yerfa Ṛebbi fell-as, وغضب الله عليه ولعنه, ilaɛen-it, وأعد له عذابا عظيما. Wagi di laxert. Di ddunit, di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen ubrid, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d kra akkagi n yiwet n taddart, nnan-as: "Ya Rasul Allah, qqan-aɣ-d lfuqara, u kan ad aɣ-d-tefkeḍ kra n lmal, yiwen umeksa, i wakken, yeɛni, ad nerfed cwiya iman-nneɣ." Yefka-yas-t. Ruḥen wwin-t, mbeɛd nɣan-t. Nɣan ameksa-nni, wwin-as lmal, ɛtadan fell-as. Iɛtida, lǧarima n tagi. Xedmen lǧarima, ssenǧaben dagi. Tenzel-d laya n Ṛebbi subḥanahu. Tewwi-d yiwen n lɛiqab di ddunit. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Win ixeddmen lefsad di lqaɛa. Wagi akk d lefsad. D lefsad ameqqran akk lɛulama wagi d-nnan. Wagi dagi gezzmen iberdan, yettawin tiwaculin-nneɣ, dderya-nneɣ. Di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenzel-d laya. Ad twaliḍ Lqur'an Lkarim, yenzel-d kullec ihedder fell-as. Anda i d-ihder ɣef azal. Semmin-as lbeɣy. Semmin-as lbeɣy, semmin-as lmuḥaraba. Axaṭer ttḥaraben timetti, la société, ffɣen-d contre la société. Wigad-agi d lmikrubat i yellan di la société. D wigad yekksen laman di tmetti. Uɣalen medden, amek i d-nniɣ, skufren, skufren. Ceggɛen ula d arraw-nsen. بارك الله فيك. Ṛebbi lǧaza. Ula ad ruḥen ar likul. Ur zmiren ara. Ad yuɣal yettugad yiwen, ula amek i qqaren tura, kul 5 dqayeq ad iwali anda yella mmi-s, ad yettilifuni, ula di lxedma, atan ur yerkid ara. Axaṭer kul merra ilaq ad iwali anda llan arraw-is, xaṣṣatan ur sɛin ara, amek i qqaren, ur zmiren ara ad dafɛen ɣef yiman-nsen. Mačči d lɛibad meqqranen. Ṛebbi subḥanahu, ayagi d lɛibad meqqranen i t-id-iṣedden. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا، إنما شو الجزاء-nsen di ddunit؟ أن يقتلوا. Wigad-agi, yeɛni, di lmut, wa tekkseḍ akkinna. Di laya, tekmel laya, أو يصلبوا. Ttwaɛelqen. Ad ttwaɛelqen. أو تقطع. Ad uɣalen ccfaya i lɣaci. Ccfaya i lɣaci, u kad wali medden, tagi d lǧarima tameqqrant. أو, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Ad sen-kksen ifassen, iḍarren, af iḍar. I wakken ur ttruḥun ara iberdan, iberdan. I wakken ad uɣalen deg yexxamen-nsen, ad nruḥ ad sen-nefk, ad tekkseḍ akkinna si tmetti. I wakken medden, ulac acu ay ugaren. أو ينفوا من الأرض. Ula kan aya. Nnafi-agi a lḥaǧ, d acu d-nnan zik imusnawen? Ad ten-awin ar imukan anda ad ɛicen, ama d yiḍ di ṣṣeḥra, ad lfen akkenni, i wakken ad issinen azal i yesɛa laman. Azal i tesɛa tmetti i qqaren akkagi tura, ad walin lxuf-nni, ad uɣalen deg umkan n lxuf. Ulac acu ad ččen, ulac acu ad swen, ulac kra, i wakken ad d-mmektin ayen i isugaden dderya n medden, imawlan, ila ɣir dalik. Walakin a lḥaǧ, amek ddin-nneɣ i d-ittweṣṣi belli lǧarima-agi ur txeddem ara, bɛed akkinna, lmumen ur t-ixeddem ara, wagi di ddunit u di laxert. Lɛalla win yessnen annect-agi, iẓer belli kullec lǧarima i annect-agi. Wagi d lɛuquba i d-yefka Ṛebbi subḥanahu taɛala. Rubbama mazal asteqsi nniḍen ɣef Nnbi ucbiḥ, axaṭer mačči kan di Lqur'an Lkarim, tagi d lǧarima tameqqrant, a lḥaǧ. Nehḍer ɣef lɛuquba n ddunit, lɛuquba n laxert, yerna mbeɛd ad nselḥeq acu d-yenna ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. بارك الله فيك. Di temsalt-agi, balak llan laḥadit, imeslayen. Aṭas n lḥaǧ. Neṣṣeḥ ad d-nawi kra n laḥadit. Aḥadit n Nnbi ucbiḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iḥemmel amek i qqaren tura lɛebd ad iɛac di laman. Ula ma yella yeɛṣa Ṛebbi, xaṭer lmeɛṣiya acu-tt? Hya ddnub d Ṛebbi. Win ad itub, Ṛebbi ad itub fell-as. Walakin txesreḍ la société, timetti, ad tessugadeḍ medden, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d lmumen ur yettili ara akka. Wagi mačči d ṣṣifa n lmuminin. D yiwen lḥadit iqqar-d: لقتل مؤمن أعظم عند الله من زوال الكعبة. من زوال الكعبة. Axaṭer Lkaɛba-agi tesɛa azal. Di lḥadit nniḍen, من زوال الدنيا. Ad truḥ akk ddunit. Ad teqqim lqiyama. Ay axaṭer ddunit, wala ad truḥeḍ yiwet tnefsit. Deg yiwen lḥadit nniḍen iqqar-d Ṛṛasul: لا يزال العبد في فسحة من دينه ما لم يصب دما. Ma yella lmumen ulac, ur ara ɣef nnefs, atan Ṛebbi yezmer ad t-isemmeḥ kulci, kulci yezmer ad t-isemmeḥ. Ccirk billah ad t-isemmeḥ Ṛebbi ma tuɣaleḍ ar ɣur-s. Walakin ma yella أصاب دما, ma yella yexdem lǧarima-agi, iɛtada ɣef llufan-agi, yekkes, amek i bla ṛṛeḥma, wagi yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur yettɛici ara di ddunit-agi s lxir, ur yesɛu ara laman di ddunit-agi. Ala tiberkanin ay yilin ar lɛebd-agi ad iɛtadin ɣef nnefs. D yiwen n lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى, tamezwarut akk Ṛebbi yesteqsi في الدماء. Ayen akka i tenɣiḍ. Di lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: من أكبر الكبائر, timeqqranin akk, الإشراك بالله, ad tesɛuḍ i Ṛebbi acrik, وقتل النفس, ad tenɣeḍ tanefsit, ad tesruḥeḍ yiwet n ṛṛuḥ. Ad tesseɣleḍ tamgerḍt. Tamgerḍt, ad tesseɣleḍ tamgerḍt, بارك الله فيك. Di lḥadit nniḍen i d-yeqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, wagi dɣa, wagi xaṭer mliḥ mliḥ. Yeqqar-d: من أعان, win iɛawnen, من أعان, yefka afus, yefka afus, على قتل مسلم بشطر كلمة, nneṣ n wawal. Nneṣ n wawal, as-ini, atan dihinna, atan taqcict-ihin akkinna, as-tefka melmi ad d-teffeɣ, atan agrud-agi, أعان, win iɛawnen kan, bac ad ẓren wigad-agi akk ay yilin deffir, axaṭer d lǧarima, ctarken aṭas deg-s, a lḥaǧ. Mara, mara, aṭas n réseau, aṭas yiwen s tilifun, yiwen s kada, i wakken ad awin aqcic, i wakken kada. Ṛṛasul matalan yefka-yasen-d lḥadit: من أعان على قتل مسلم بشطر كلمة, nneṣ n wawal, لقي الله, walakin lḥaǧ, لقي الله مكتوب بين عينيه يا آيس من رحمة الله. Di twenza yura. Di twenza yura, meyus s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Wagi, ṛṛeḥma n Ṛebbi yekkes-itt. Ulac ṛṛeḥma yawm lqiyama. Wagi atan meyus s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. Ayen ay yewweḍ akka yemdan i wakken ad yettwakteb yawm lqiyama, yeɛni kan ad nimajini cwiya, medden ad twalin dagi ميؤوس من رحمة الله. Yella yiwen n lḥadit iɣelben akk laḥadit-agi d-neɣra a lḥaǧ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-yeqqar yawm lqiyama? Yeqqar-d: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المقتول ظلما يأتي يوم القيامة. Win yeɛni nɣan-t akkagi ḍulman, ama d aqcic, ama d taqcict, ɛtadan fell-as, mbeɛd nɣan-t, neɣ d aqcic, mbeɛd kemmlen nɣan-t. Ini-ak wagi yawm lqiyama acu yeḍrun? يأتي يوم القيامة يحمل يوم يقوم ملبيا بيمينه, s ufus-is ad isewɛed aqerru-is deg ccimal-ines, lǧanb-agi, afus-agi azelmaḍ ad yerr aqerru-is dagi, idammen ad ttazzalen, afus-is ay yessewɛad, atan win akken i yenɣan. Atan win akken i yenɣan. Ṛebbi subḥanahu, as-yini wagi i Ṛebbi, a Ṛebbi, ini-as i wagi ɣef acu yenɣa. Mbeɛd winna, as-yini d flan i d-yennan. Ṛebbi subḥanahu as-yini i lmalayka-ines, ḍeqqrem wagi ar ǧahennama. Ad yettat akkagi, kul win ay yemmten, akka ad t-id-iceggeɛ Ṛebbi. Ula d tayemmat, mara, mara twaliḍ, neɣra kra akkagi, ad taf yiwen d yelli-s, neɣ d mmi-s, neɣ d yiwen yettili-as, ula di la famille, ḍerrunt akkagi lḥal. Inek nefs ccay. Ṛebbi ad ibeɛɛed taqcict-agi, neɣ aqcic-agi, neɣ llufan-agi, aqerru-is, yeɛni, deg ufus uzelmaḍ. As-yini Ṛebbi atan tenɣa-yi yemma, taqcict-agi, neɣ tenɣa-yi baba, neɣ yexdem-iyi kada, atan yeɛtada. Wid am ttazzalen akkagi, yettcercuren, dɣa as-yini Ṛebbi ɛezza wa jalla, ɣef acu akkagi i tenɣiḍ kada? Yenna-yak mbeɛd ulac lǧawab, Ṛebbi subḥanahu, amzun ad tt-iceggeɛ ar times, ad d-tawi lamana, as-yini fkiɣ-am-d lamana, ur tettḥafeḍ ara fell-as. Axaṭer d lamana, dderya-agi, d lamana deg ifassen n lwaldin, d lamana, ilaq ad tḥafḍeḍ fell-as. Ṛebbi subḥanahu ad truḥ ar times, ad tazzel, ad tekcem, ad truḥ ad tt-id-tawi. Kul ma truḥ ad teffeɣ, ad tuɣal ar times akken i tetɛezzab di times, axaṭer tesruḥ lamana. Ṛebbi ad s-yini, axaṭer tḍeyyɛeḍ lamana i m-d-fkiɣ, wahiya dderya-agi-nneɣ. Ɣef acu i lḥal? Ulac lḥaǧa iɣelben acu. Ulac. Yeɛni, lukan teẓreḍ akkagi ddin-agi-nneɣ, layat, laḥadit, meyus ṛṛeḥma n Ṛebbi, yessufeɣ-it amek iqaǧ-it Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines, yawm lqiyama, ad s-iqqar Ṛebbi, ayen akka i tcerkeḍ, lǧarima, nekk tt-id-yerra finna, win as-yini d win i d-iceggɛen, akka i teḍru xaṭer tura. Winna as-yini zzenz-it, winna as-yini awi-t-id, winna as-yawi, fi baḍ ḥat ula d kra texxamin, kra n yexxamen akkagi, ad yessekru yiwen, i wakken ad xedmen lǧarima. Ma taweḍ lǧarima tewweḍ ar ifassen iɣallen n laman, ad afen belli atan icarek deg-s wa, yakk wigad-agi icarken di lexṣarin-agi, tekkin di tmeggeṛt. Tekkin di tmeggeṛt-agi. Ata asmi Imam Malik nnan-as: ya imam, ma yella setta sebɛa nɣan yiwen, walakin d yiwen kan i t-yenɣan, amek ad nexdem? Ini-as nɣan ddnub. I xemsa i setta sɛan lɛuquba, axaṭer leɛtab-nsen cerken di tmeggeṛt-agi. Akkagi lḥaǧ i d-yenna, fkan afus, ilaq ad nerr aḍar, Ilaq ad d-uɣalen taqaɛet tura ar zik amek i llan. A ccix, tura bɣiɣ sswal akkagi gar snat tacciwin. Acu n lwaǧeb i nezmer ad nexdem nekki, kečči, bac ad nekkes akk tilufa-agi i iḍerrun akka, i icewwlen lɛamma lɣaci, sserway lehna, uɣalen ččakkat akk. Acu nezmer d lwaǧeb-nneɣ, nekkni akkagi d arraw n tmetti-agi, bac ad yeḥbes wayagi? Acu nezmer ad nexdem? بارك الله فيك الحاج. Tamezwarut, atan lwaǧeb-agi, atan tadwilt-agi, aṭas, amek i qqaren akkagi tura, yimdanen ceggɛen-d aseqsi-agi, mačči d yiwen, mačči d sin, nnan-d ilaq ad nehḍer ɣef annect-agi. Nekkni atan, amek i qqaren, nerra-d tiɣri. Atan nenna-d belli d tagi d tamezwarut. Atan ilaq ad nwaɛi. Ilaq ad nessefhem i medden. Ilaq ur nettak ara afus. Ur nettak ara afus. Nwala ḥaǧa, maḍerra. Ilaq ad t-id-nini. Uqbel, ilaq ad nnebbeh imawlan. Ilaq ad nnebbeh. Ilaq ad yugad yiwen imdanen. Axaṭer lajel, Ṛebbi subḥanahu. Akken yeḍra wayen, ad k-yeḍru i keččini. Ad yeḍru i keččini. Ur nettak ara afus, ad t-id-nini, tagi d tamezwarut. Ad nini amek llan lejdud-nneɣ. Ilaq ad d-nini tagi d lḥaǧa ur yelhan ara. Ilaq tedwilin am tagi, anwaɛ i qqaren timetti, la société civile, i wakken medden ad d-kkren, ad d-inin wagi ur t-neqbil ara. I wakken ɛibad am wigad-agi ad uɣalen ar deffir, ad uɣalen ad ugaden, ur ttruḥun ara xedmen annect-agi. Ur ttak ara afus, ur ttugad ḥetta yiwen i wakken uqbel ad teḍru tawaɣit. Axaṭer yiwen ma yehder-d ɣef wagi, yenna-d ayen yellan, iruḥ icetki ar iɣallen n laman, belli annect-agi tezmer tawaɣit ur tḍerru ara, yezmer ad yili iɛtida, rubbama, walakin ur yemmut ara, ad d-tselkeḍ timeggarḍin, u nenna-d, a lḥaǧ, nebda-d awal Ṛebbi subḥanahu, yenna-t-id: من أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Ncallah nettekki tigi. Ncallah ad nettekki deg wannect-agi, u ncallah kul yiwen deg umkan-ines, deg umḍiq-ines. Llan kadalik, akken qqaren, inselmaden, llan wigad yellan di ttaɛlim-agi, wigad yellan, am ǧwamaɛ, tiddukal-agi kulli di leǧwameɛ. Ilaq yakk ad d-hedren ɣef temsalin-agi, amek ad qenɛen medden, i wakken ncallah ad d-tuɣal lehna ɣer tmurt, i wakken ad nerr azal i umdan, akken i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, xerṣum sswal-agi n wass-agi, imeɛna anda i yecɣeb lɛamma lɣaci. U ncallah nekkni d lwaǧeb-nneɣ bac ad nesqerdec sswalat i teḥwaǧ lɛamma lɣaci, xerṣum i teswiɛt-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u aytmaten qbel s nnuba-agi daymen d tmetti tacerɛit @tntv.dz, wagi d l'adresse email n nnuba-agi. Wa nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.